Nuuk TV-miit ilanngutassiat aallartipput, tikilluaritsi. Angerlarsimaffeqanngitsut aamma ineriartorsinnaasariaqartut psykoterapeuti angerlarsimaffeqanngitsunik kajumissutsinni tunngavigalugu oqaloqateqartartoq isumaqarpoq. Suliniutaa aningaasanik taperneqarnissaminik pisariaqartitsivoq. Angerlarsimaffilerunneq pequterpassuaqarsinnaavoq. Imaassinnaavoq avinnerup kingorna imaluunniit inigisamut akiliisannginneq peqqutaalluni angerlarsimaffileruttoqartoq. Ullut tamaasa unnukkut sumi sinissinnaaneq eqqarsaatigineqartarmat inuttut ajornartorsiutit pillugit oqaloqateqarnissamut piffissaqartuaannanngilaq. Uarna Marianne Nielsen taamaammat angerlarsimaffeqanngitsut oqaloqatigisarlugit akiliitinnagit ikiortarniarlugit aalajangerpoq. Oqaloqatigalugit akeqanngitsumik katsorsaanerup saniatigut eqqumiitsuliat qalipaatillu atorlugit aamma katsorsuisoqarsinnaavoq. Alla aamma kajumissutsit tunngavigalugu suleqataasoq ikiorsiullugu aningaasannanniarput. Ja, pisariaqarsinnaavoq peqqutigalugu oqaloqatiginninneq, aamma iluani kunstterapeutimik peqaratta tassa soorlu qalipaanermut akulerullugu soorlu qalipaanerup iluani terapeertitsineq ilaa qalipakkat taava taakkua aallaaviullutik. Taakkua soorlu atortut akeqarsinnaasut soorunami taakkununnga tapiutinik atorfissaqartitsisinnaavugut. Aamma inummik pissarsereerpugut pissarsiorlutalu suli ikiortissatsinnik taamatut qinnuteqaasiorsinnaasumik aningaasanik. Varnap angerlarsimaffeqanngitsut ikiorniarlugit sooruna toqqarsimagaa. Nammineq nalunngisaqarnikuugama angerlarsimaffeqanngitsumik taavalu allat eqqarsaatigalugit taamatut inissimasut ikiuerusukkama kisianni aningaasaateqannginnama nammineq uanga piginnaasakka tunniussinnaasakka tassunga tunniukkusuppakka. Kajumissusertik tunngavigalugu suliaqartut angerlarsimaffeqanngitsunut ikiuunnissamut neqeroorutaat allat suuppammita? Tassa inuulluunniit allap, tassa assigiinnarpaa terapi allatut. Maani assigiinngissuteqanngilaq neqeroorutit taavalu allaanerussuteqanngillat, inuinnarmik oqaloqatiginnittarnermik allanut atuuttut taakku. Taamatut soorlu oqaloqatiginninneq qanoq iluaqutigineqarsinnaassava Hjemløsimut? Inuk nammineq soorunami pigisanik apeqqutaassooq taavalu sumut killissinnaanerluni taanna apeqqutaassooq, suut siunertarinerlugit oqaloqatiginninnerluni taanna apeqqutaassaaq. Kommuneqarfik Sermersuumut akileraartartut nalimmassaanermi kommuninut marlunnut milliardit kuartingajaanik akiliisarput. Tamatuma saniatigut ingerlatsivinnit kiffartuunneqarnermigut sutigut tamatigut immikkut akitsuussiiffigineqartarput. Soorlu nukissiornermut aningaasartuutinut, tassa innaallagissamut kiassarnermut aammalu minnerunngitsumik Telemut akiliutigisartakkamikkut. Nuummiut kommuniallu nammaqataajumanngitsuusut politikerit innuttaasullu nunatta sinneranniittut oqalliffinni assigiinngitsuni oqartaannarput. Kommunitsinnulli akileraarutitsinnit milliardit kuartingajaat Kommune Kujallermut qaasuitsullu kommunianut ingerlatittarpavut. Tassa eqqaamaneqassagunarsivoq akileraarutitigut nalimmassaanermut tunngasut, ukiuni kingullerni naalakkersuisutigoortumik, oqarlanga aaqqissuussinerup saniatigut akileeqquneqartarnikuugatta. Aammalu tamatta 6 procentimik akileraartarpugut fælles kommunal skattitut taallugu. Taakkunannga uagut 58 millioninik akiliisarpugut. Taamaalilluni pigatta 230 millioninik killippugut, aningaasarparpassuupput ilumoorpoq, aammalu uagut taamaattumik ilungersuutiginikuuarput aaqqissuussineq ungasinnerusoq isigalugu nammaqatigiinnerunermik qanoq siunertaqartariaqaraluartoq. Kisianni taakkua pissutsit taamaanneri tusaatissat tigoriarlugit massakkorpiaq nukigut atorpagut. Nuup illoqarfiata aammalu Kommuneqarfik Sermersooq pitsaasumik ineriartornissaanut qulakkeerinninniarsaraluta. Atuisartut tamatuma saniatigut pisortat ingerlatsiviutaasa kiffartuussinerannut immikkut akiliuteqartinneqartarput. Tamannalu oqaatsinik kusanartunik eqimattanut nioqqutissanut sullitanullu tukimut tapiissuteqartarnermik taaneqartarpoq. Tassa nukissiornermut, attaveqarnermut, timmisartumut ilaanermut, mittarfinnut akitsuutinut assartukkanut akii sinnerlugit akiliisarpugut. Maanimiut ilinniartortavut kollegiasaqartinneqanngillat, Nuummiorpassuit inissaqartinneqanngillat, allaat suliffeqaraluaraanniluunniit. Initaarnissaminnullu ukiuni qulini 20-niluunniit utaqqisariaqarput. Sunut akiliinerusarnersugut kommunip Namminersorlutik Oqartussanut naatsorsoqqusimavaa. Ukiuni arlalinngorparput noqqaassutigalugu akileeqatigiittarnermut krydssubsidieringi tunngatillugu kisitsisit eqqortut paasiuminartut ullumimut tikillugu taakkua tunniunneqarnikuunngillat. Tunngaviatigut soorunami akuersaarparput nunarput isorartoqimmat sumiiffiit imminnut ungaseqimmata nammaqatigiilluta ikioqatigiilluta aaqqissuussisariaqartugut. Kisianni aamma naapertuunnerusumik aaqqissuussisoqarsinnaannginnersoq apeqqutierusullutigu taamaammat kisitsisit taakkua atorfissaqartippagut suli tunniunneqarnikuunngillat. Kommuneqarfik Sermersuup aningaasatigut ajornartorsiornini qaangertutut ippaa sanaartornissamut kommunillu ineriartortinnissaanut inissaqartitsilerluni. Taama kommunalbestyrelsi missingersuutiminik suliaqaqqammertoq nalunaaruteqarpoq. Aningaasaateqarfik Ivalu aminik legaatinik arfineq-marlunnut agguaavoq. Legaatit nunani allani ilinniartunut tunniunneqarput aammali peqqissaasoq kræftertunik nakorsaanermut misissuiniartoq legaatinnappoq. Inuusuttut ilisimatusarlutik misissuinianngikkunik nunani allani ilinniagaqarniartut aningaasaateqarfimmit Ivalu aamma minimmit legaatinnatsineqarput. Ilinniagaqartut aamma nunani allani ilinniagaqarusuttut legaatinnatsineqarput. Legaatinnatut arfineq-marluusut nunanut assigiinngitsunut ilinniartussaapput. Michaela Augustussen Norgemi Tromsømi Issittumi Ilisimatusarfimmukassaaq tassanilu kræftertunik nakorsaanermik misissuissalluni. Tassa legaati atortussaavara imaattoq Norgemut, Arktisk Universitetimut imaattorlunga, taakani imaat ilisimatusartut allat, imaattorlugit, pulaarlugit. Taava tassani aamma imaat kursusimi naatsorsuutigivara kursusissallunga tassani taavalu ilisimatusartut aamma uanga sammisannut sammisaqartut imaat aamma imaattussallugit, ilinniarfigissallugit. Aningaasaateqarfik Ivalu aamma minik Royal Arctic Linemit, Royal Greenlandimit, Grønlandsbankenip inuussutissarsiortunut aningaasaateqarfianit Nunafondimiillu aningaasalerneqarpoq. Kræftertunik nakorsaanerup ineriartortinneqarnissaa Michaela pingaaruteqarsoraa. Tassa imaat Kalaallit Nunaanni imaat atuarititaasut kræftertunut taakkua imaat, tassungalu sullissineq paaqqutarinninneq. Imaat misissorniarpara tassa imaakkami, tassunga sullissineq. Imaat pitsanngorsarneqarsinnaagami ineriartortinneqarlunilu. Taavalu taakkua aallaavigalugit, tassani misissorpara kalaallit kræftimik nappaateqartut, inuuneq, tassami livskvalitet taanna imaattorpara, misissorpara. Taavalu peqqissuseq, nappaateqarluni peqqissuseq, qanorlu inneq ilaa soorlu, inuunerup pitsaassusaa taanna misissorpara. Internetsillit attaveeruttooqattaarput. Attaveeruttarnera qaammatini marlussunni ajornartorsiutaasimavoq. Telep ajornartorsiut iluarsiniarlugu immikkut suleqatigiissitamik pilersitsivoq. Internetsili 4 megabitsimik sukkassusilik qaammammullu 1300 koruunilik ajoqattaaginnarpat atuisunut suli ilungersuuminarnerussaaq. Arfininngormat aamma illit attaveeruttoorpit? Nalunaaquttap akunneri marluk internetsimut attaveqanngilaq aatsaallu taamaasinani. Så vi idriftsatte det her kundesystem. Tamanna maajimi atulerparput. Aallaqqaammullu akornutaanngikkaluarsinnarluni internetsip attaviata patajaassusaa pissusissamisuunngitsumik akornuserneqartalerpoq. Internetsip attaveeruttaqattaarnera Telep atuisuminik nalunaarsuiffianutaaq maajimi atulersoq pissutaavoq. Tele-Post atuisunut sullissinermut annertuumik kingusinnerusumik atuisunut iluaqutaasussamik atugaqalerami. Taanna pingaartumik internetsikkut toqqartuilluni imminut sullissinermi iluaqutaasussaavoq. Attaveeruttaarneranut taanna pissutaava? Ja, det er Aap, tassa piffissami kingullermi atuisartutta misigisaannut pitsaaneruvoq. Tassa atulikkagut ilimageqqaakkatsinniit ajornakusoornerusimasut paasivarput. Teknikkimut IT-mullu pisortaq oktobarip aallaqqaataani atorfinittoq attaveeruttoornermik pingajussaa nalaataqarpoq. Taamaammat ajornartorsiummik iluarsartuussisussamik immikkut suleqatigiissitaliorpoq. Iluarsiiniarnitsinni ataqatigiissaarisussaq ullumi ataatsimeeqatigaarput. Taassuma Telemi atorfillit assigiinngitsut suleqatigiissillugit immikkoortortaannilu ilisimasaat tunngavigalugit internetsip patajaassusaa iluarsiniartussaavaa. Tassa Telep iluani avammullu attavinnut tunngasuni. Oktobarip aallaqqaataani attaveeruppoq. Sapaatip akunnera qaangiummat sapaatillu akunnerata naanerani uani aamma attaveeruttoorluni. Arlaleriarlunilu attaveeruttarneq naammagittaalliutigineqartarpoq. Ilungersunaqaaq, taamaattorli maanna allanngortitagut atorlugit kingusinnerusoq isigalugu atuisutta periarfissaat pitsanngorumaartoq neriuutigaara. Soorunami internetsimi misigisaat aamma pitsanngortillugit. Internetsi 4 megabitsimik sukkassusilik akullermik taasaq flat rateusorlu 1300 koruuningajalluinnarmik akilertarparput. Danmarkimi Teliami tuniniakkamut sanillersuukkaanni tassani 30 megabitsimik sukkassusilik qaammammut 279 koruunimik akeqartinneqarpoq. Tassa Danmarkimiittut ukiup affaanut 1400 koruuneertartut tamaani qaammammut 1300 koruuninik akiliisarpugut. Namminersorlutik Oqartussat siunnersortinik avataaneersunik atuinertik paatsiveqartippianngilaat. Siunnersortinik 2014-imi atuineq 160 millionit koruuninik aningaasartuutaavoq. Inatsisartunut ilaasortaq Anton Frederiksen aperivoq: 75 millionit koruunit sumorpiaq atorneqarsimanersut Namminersorlutik Oqartussat iluamik akisinnaanngilaat. Aningaasartuutit affaat sumut atorneqarsimanersut Inatsisartunut ilaasortap Anton Frederiksenip nassuiaqquaa. Siunnersortinik atuinerup agguataarneqarnera Nuuk TV-p pissarsiaraa. 2014-imilu 160 million koruunit atorneqarsimapput. Aningaasalli sumut atorneqarsimanersut nassuiaatissaqanngilaq. 75 million koruunit allanut aamma ilisimanngisanut atorneqarput. Tamanna Anton Frederiksenip apersuutigaa. Aningaasartuutilli ilaminiinnannguit nassuiaasersorneqarput. Anton Frederiksenip tamanna naammaginngilaa. Naammaginngilluinnarpara. Tassa 2014 eqqarsaatigissagaanni apeqqummi siullermi akineqarama oqartoqarpoq: Akissuteqarpoq Naalakkersuisut aningaasat katillugit 162 million sinnilaarlugit atorneqarsimasut avataaninngaanniit kiffartuussinermut tunngatillugu suliaritinneqarsimasunut assigiinngitsunut. Tassanilu ilaatigut akissumi siullermi 76 millionit sumut atorneqarsimanersut ilisimaneqanngitsut allanneqarsimapput. Imaluunniit siunertanut allanut atorneqarsimasut allassimavoq. Atorneqartut ilaannaat Naalakkersuisut nassuiarsinnaasimavaat. Aningaasallu ilaat inissiaatileqatigiiffiup INI-p boligstøttinik aqutsinermut siunnersortinik 2015-imi akissarsitsineranut atorneqarsimapput. 140 millioningajaat sumut atorneqarsimaneri nassuiarneqanngillat. Taamaammat akissut naammaginngilara. Qanoq taava illarniarpiuk? Tassa allatut ajornarpoq, allatut iliorluta paasiniaaneq ingerlateqqittariaqassavarput. Aamma pisariaqarami, pisariaqavissorami aningaasat taama amerlatigisut nunatta avataanut aniatinneqartut, paasisariaqarparput sumut atorneqarsimanersut. Kommuneqarfik Sermersuup atuarfinnut aningaasaliissutit atuartut tamarmik amerlassusaat aallaaviinagu pisariaqartitsineq aallaavigalugu tunniuttariaqaraluarpai. Taama Atuarfik Samuel Kleinschmidtimi siulersuisunut siulittaasoq Naja Nathanielsen oqarpoq. Atuarfik Samuel Kleinschmidtimi Nuussuullu Atuarfiani atuartut angusarlunnerusut soraarummeernerit takutippaat. Atuarfinni taakkunani marlunni atuartut angajoqqaavi inissiarsuarni isateriaannarni najugaqartuupput, inissiallu tamakkua atugarliornernut najugassianngoriartuaarput. Illoqarfitsinni atuarfiit aningaasalersorneqarnerat atuarfeqarnermut pisortap Jesper Madsenip ima oqaatigaa. Hvis man har flere elever, der er berettiget til specialundervisning. Immikkut atuartinneqartariaqartunik atuartoqarpat taava atuartumut nalinginnaasumut sanilliullugu tassuuna aningaasat atugassat amerlanerussapput. Klassit nalinginnaasut atuarfimmi atuartut amerlassusaat aallaavigalugu aningaasassaqartinneqartarput, aammali immikkut atuartinneqartut apeqqutaallutik. Ilaqutariit qanoq ittut tunuliaqutaanersut atuarfimmiluunniit atuartut inuunerat qanoq ittuunersoq aallaavigalugu aningaasaliisoqarneq ajorpoq. Tassa atuaqatigiit nalinginnaasut Atuarfik Hans Lyngemiittut aamma Atuarfik Samuel Kleinschmidtimiittut assigiimmik aningaasassaqartinneqarput. Aap, tamanna eqqorpoq. Aamma meeqqat ilinniartikkuminaakkaluarpataluunniit. Aap, aamma tamanna eqqorpoq. Atuartutummi nalinginnaasutut nalinnerneqartarput. Fordi vi definerer dem som en almindelig klasse, ja. Atuarfik Samuel Kleinschmidtimi atuartut atuarfinni allani atuartunut sanilliullugit kinguangaatsiarsimasut soraarummeernerni angusat takutippaat. Nuussuup Atuarfiani atuartut ajunnginnerulaarlutik aamma taamaappajaarput. Atuarfinni marlunni taakkunani atuartut amerlasuut illoqarfimmi Nuussuarmilu inissiani isateriaannarni inooqatigiinnikkullu ajornartorsiorfioqisuni najugaqartuupput. Politikerillu aningaasanik agguaassamaaleraangamik sipaarniuteqarnialeraangamillu pissutsit taamaannerat qissiminnerluunniit ajorpaat. Taamaannera ajorpoq, Askimi siulersuisunut siulittaasoq oqarpoq. Det er ikke spor retfærdigt. Naapertuutinngilluinnarpoq, tamannalumi aamma atuarfimmi siulersuisuni oqallisiginiarsimallutigu. Atuarfiit tamarmik assigiimmik pineqarsinnaanngitsut isumaqarpugut. Atuarfimmi atuartut katitigaanerat isiginiartariaqarpoq. Sipaarniartoqartillugu uagut atuartuutigut angajoqqaavi inuuniarnermikkut allatut tunuliaquteqartut atuarfinni allani atuartunut sanilliullugit eqqugaanerusartut paasiinnarsinnaavarput. Askimi atuartut siorna soraarummeertut arlaannaalluunniit ilinniagaqarniarluni aallartissimanngilaq. Meeqqat ajornartorsiutaat aallaavigineqarneq ajormat illoqarfitsinni atuarfiit assigiinngeqaat. Mange af vores elever kommer fra hjem, hvor man ikke har tradition for uddannelse. Atuartuuterpassuavut angerlarsimaffinnit ilinniagaqarnermik aqqusaagaqarsimanngitsuneersuusarput. Atuartuuterpassuatta angajoqqaavi ukioq naallugu aalajangersimasumik suliffeqartanngillat. Atuartuuterpassuatta ilaqutaat nukittuujusarput asalluartuullutillu aningaasaateqarpiarnatilli. Atuartuuterpassuavut tamakku pillugit ilinniagaqarnissartik sapersaatigisarpaat. Atuartuutivut taamaammat tapersersorneqarnissaminnik pisariaqartitsinerpaasuupput, ingerlaqqinnissaannullu pitsaanerpaamik aqqutissiuunneqartariaqaraluarlutik. Taamaasiorneq tamatsinnut iluaqutaasussaavoq. Atuartut assigiinngitsumik isiginissaat arlaannaanulluunniit nakkaassutaassanngilaq. Atuartummi tamaasa assigiimmik pinissaat kukkuneruvoq. Nunatta unammisartui ajugaareersullu suleriaqqinnissaq pilerinarseriaannarpoq. Futsalimi nunanut allanut unammisartunut sungiusaasartoq Danmarkimut ajugaareerlutillu oqarpoq. Nunatsinneersut Danmarkimeersullu futsalimik unammisartut Inussivimmi sapaatip akunnerata naanerani unammimmata pissanganarnera oqaluttuassaarpianngilarluunniit. Arfininngornermi unamminerat 2-2-mik inerneqartoq ippassaq sapaammi kalaallit ajugaammata 5-4-mik inerneqarpoq. Nunanut allanut unammisartunut sungiusaasup Tekle Gibralip ajugaanissartik ilimagereersimavaa, taamaattorli unammisartut ilaat misilittagaat annikeqimmata qulalertarsimalluni. Vi skulle bruge vores små hurtige folk og vores gode teknikere. Unammisartuaraatigut teknikkerissut atorluarpagut, akeqqataalu måliannut qanillisittarlugit. Sakkussagut piareersimapput, taamaattorli inuusuttunnguit sungiusimarpiannginnerat misilittagaallu amialaartarmata qulalertarsimavunga, kisianni pikkoreqaat. Piginnaasaat tupigalugit Renilu uangalu immitsinnut arlaleriarluta qiviaannartariaqartarsimavugut. Inuusuttummi taakku piukkunnarluinnartuupput. Taamaammata suli sulinissaq pilerinariaannarpoq. Kalaallit Nunanut allanut unammisartut ajugaanissaminnut sungiusarsimapput futsalernermilu piumasaqaataasut immikkut ittut tunngavigalugit sungiusarsimallutik. Futsalernermimi aqitsinissaq arsamilluunniit malinninnissaq kisimik siunertaaneq ajorpoq. Timigissartarfimmi sapaatip akunneranut pingasoriarluta sakkortuumik sungiusartarpugut. Unammisartut aalajangersimasut ukiuni pingasuni kingullerni sungiusartarsimavagut. Taakkua suleqatigilluarput arlaannaalluunniillu immikkut sakkukinnerusumik pisarnani. Sungiusarnermimi peqataajumanngitsoq taava unammisartunut ilaarusussimanngilaq. Peqataarusukkaannili uagutsitulli ilungersorluni sungiusartariaqarpoq. Tassa taanna kulturerisarput taamaappoq. Soorlu unammisartutut iligisat salliutittuaannarnissaat imminullu tunulliukkallarnissaq, taamatut periuseqarnertigut taama angusarissaartigaagut. Kalaallit Nunanut allanut unammisartuinut ilaasut ukiui agguaqatigiissillugit 23-upput, taakkulu angusaqarluarnissaat Tekle Gebrelulip ilimageqaa. Imminut tatiginerat ajugaareernermi kingorna pitsaanerpaaffissaminiippoq. Qallunaat nunanut allanut unammisartui ajugaaffigisinnaagutsigit taava Kalaallit Nunanut allanut unammisartut suli pisinnaaqaat. Schweizimiut isumaqatigiissuteqarfigigaluarpagut tamannalu septembarimi unitsinneqarallarpoq. Taamaakkaluartoq unammerusukkaluarpagut. Aamma tuluit isumaqatigiissuteqarfigigaluarpagut. Taakkua Danmark ajorsartinnikuugamikku ajugaaffigigatsigit tusarunikkut imaassinnaavoq piumalertut. Taamaassinnaagaluarpat torraaqqajaarpoq. Unammisartugummi inuusunnermik sungiussiartuaartinnissaat pingaaqigami. Soorlu ataaseq 18-iinnarnik ukioqarpoq. Taamatullu unammitinneqartaraluarunik futsalimik unammisartorsuarnut ukiuaalunnguit qaangiuppata unammisalersinnaassapput. Tamanna qularnanngilaq. Kalaallit assut arsartuarput. Tassa. Nuuk TV-mi takutitassavut tassunga killeqarput, ajunnginniarisi.